yna. Ond rwan mae gennym ni rhywun sydd yma. Diolch yn fawr iawn, Ian, am ddod ato ni heddiw yma. Dwi'n gwybod bod ti'n brysur, mae'n gyfnod bach yn brysur, hefo y gêm gyntaf fori yn erbyn Kazakhstan. Ian, wrth gwrs, di pennaeth cysylltiadau gyhoeddus Gymdeithas Bêl-droed Cymru. Un o'r dynion, un o'r bobl sydd wedi gwneud newid. Dyna mae pobl eraill yn mynd i ddeud amdano ti, Ian. Hyd yn oed os ti ddim yn mynd i glochtar am y pes dy hun. Ond un o'r bobl sydd wedi gwneud newid sylfaenol yn yr berthynas sydd gennym ni rhwng yr iaith Gymraeg a'r byd pêl-droed. Ac dy rôl di wedi bod yn gwbl allweddol ar gyfnod lle oedd yna bobl eraill hefyd yn gwbl allweddol yn ei lle. Ond, ti'n modd, mae yna stori, mae yna hanes diddorol i'r newid ma'n does o 15 mlynedd yn ôl falle, i lle da ni wedi cyrraedd heddiw. Ydy, diolch yn fawr iawn. Dwi'n newydd adael y garfan rwan, da ni'n paratoi ar gyfer y gêm yn erbyn Kazakhstan a Gogledd Macedonia di Mawrth. Da ni'n gan ni genadledd i'r wasg efo Craig prawn yma, fe bob tro'n ddiddorol. Ni'n meddwl be fe gen Craig i ddeud. Mae o'n daith ddiddorol. O ran cefndir o'n un y BBC cynt fel sylwebydd am ryw 20 mlynedd sylwebydd pêl-droed pen ges i'r cyfle i ymuno ar Gymdeithas Bêl-droed. Dwi'n greu sylfaen yr holl beth oedd dros y blynyddoedd yma, yna lot yma falle sydd wedi profi hyn. Da ni bod fyny a lawr, beth yn cyrraedd rownd y terfynol, wel, dim ers 1900, cwpan y byd 1958 a 8 ola 1976 yr euros. Ond o'na gefnogaeth weithiau oedd y gefnogaeth yn diflannu, ond o'n i beth yn teimlo fyna gysylltiad uniongyrchol rhwng y tîm a rhwng y gymdeithas a'r cyhoedd, pryn ar nhw'n licio pêl-droed a'i peidio. A pen ges i menodi rhyw 12 mlynedd yn ôl, y gêm gyntaf ni'n gweithio arni o ran y gymdeithas oedd Bwlgaria gartre, Brian Flynn oedd y rheolwr. Yn cofio yn y twnnel cyn y gêm, do'n am byd oedd yn adlewyrchu, yn y stadiwm rili, yn Ninas Caerdydd, yn adlewyrchu fod Cymru'n chwarae, ond am byd oedd yn adlewyrchu sut fydde'r chwaraewyr yn yma'n teimlo'n balchder yn Gymraeg nag yn Saesneg, dim unrhyw iaith. A dwi'n credu o'n apathy tuag at y tîm, gan y cyhoedd, apathy gan y chwaraewyr, tuag at chwarae dros Gymru falle. Felly sut oedden ni'n gallu mynd ati i newid hynny, a yn ffodus iawn, o ran cefndir ddaru ni benodi Gary Speed fel rheolwr, dwi'n cyfeistio lawr efo ni'n nabod Gary ys blynyddoedd, achos bod fi wedi swybu gymaint arno mewn chwarae. A jyst siarad efo fo, ac oedd o'n ymwybodol fod canlyniadau ddim yn mynd i fod yn ddigon i newid pethau. O rai ni fod yn gwneud mwy na jyst canlyniadau. Ar y dechrau canlyniadau'n wael beth bynnag, felly oedd hynny'n lot o help, ond na ni ddechrau penderfynu mynd o gwmpas Cymru yn ei sesiynau holi ag ateb. Sef beth sy'n gwneud rhywun yn Gymro neu'n Gymraes yng Nghasnewydd, yn wahanol i sut mae rhywun yn teimlo ym Mhorthmadog, Wrexham, Aberystwyth, Drenewydd, Hwlffordd, beth bynnag. Ond yn y diwedd fod ni eisiau pawb yn cefnogi y tîm pêl-droed. Ac oedd o'n fwy na jyst iaith, oedd am hunaniaeth, fod rhaid i'r chwaraewyr, fod rhaid i bawb ddeall pwy oedd yn cynrychioli, pwy oedd ni, be oedd ni'n cynrychioli, nid jyst rwan ond yn hanesyddol. Felly oedd hynny'n rhan o'r peth ar ni rhyw fath o egwyddor ar ni sefydlu. A un o'r pethau cyntaf, o'n i wedi bod yn llefydd o Llanell i Drenewydd ac yn y blaen efo fo, un o'r pethau cyntaf wnaethon ni efo fo oedd mynd i'r Steddfod yn Wrexham ar y Dydd Gwener, a no 5,000 ar 20 yna. Dim i weld Gary, ond yna 5,000 oedd un. A un o'r seremoniau urddo wrth y cerig, fel o'n i'n cerio fewn, a mae Gary'n dweud, what's that? A mae fi, don't worry about it. Win the World Cup, you'll be the main man. You'll be asked to win it. So, oedd pawb eisiau Gary, oedd pawb cigeidion Cymru, oedd pawb sy'n bynnag o'n i'n mynd, oedd pawb eisiau siarad efo Gary. A fod ni ddim yn llwyddiannus, so ni'n gwybod mae gennym ni rhywbeth fan hyn, sef y cysylltiad personol gyda cefnogwyr, gyda'r cyhoedd. A dyna dwi'n credu sut ddaru ni osod sylfaen beth da ni wedi gwneud, a mae wedi para gyda Chris Coleman, Ryan Giggs, Rob Page, a rwan gyda Craig. O'n i'n pwllelu nos Wener efo Craig, o'na 100 o blant ar y rec yn pwllelu lle o Craig yn mynd rownd siarad efo nhw yn y blaen. A wedyn o'na ddigwyddiad yn Neuadd Dwyfor, 400 y lle yn Orlawn, teuluoedd yna, a ni'n gwneud holi ag ateb 7 tan had i 9. A mae jyst yn greit fod Craig yn gweld pa mor anodd ydi o fynd o Gaerdydd i Bwllheli a nôl, a dyma'r bobl sy'n dod i'n cefnogi ni, felly mae'n gweithio'r ddau ffordd, felly dyna di. Ac yn yr fideo bach na sydd na am y digwyddiad yna yn Pwllheli,
mae'r plant yn siarad yn dydyn, a maen nhw mor ddiolchgar, maen nhw'n cyfeirio at bethau fel, mae fel breuddwyd bod o di dod yma yr holl ffordd o Caerdydd neu lle bynnag mae'n byw, nhw'n de. A yn dangos y gwerthfawrogiad a pa mor bwysig ydi cyrraedd at y cefnogwyr yn yr ystyr yna. Mae wedi bod i Bryngwran yn Sir Fôn, mae wedi bod yn Llechryd, Aberteifi, Llanrwst, Drenewydd, wedyn yn Pwllheli, a thai fach yn lleth ar ddiwrnod o Waenllyn Dŵr. Ni'n mynd efo fyna, siarad fo'r plant yn yr ysgol lleol ac yn y blaen. Mae wedi gweld dipyn o Gymru, sy'n bwysig, a dyna un peth mae o eisiau gwneud. Os ydy clwb eisiau codi arian ar gefn y peth cyn belled fod yr arian yn mynd nôl fewn i'r gymuned neu'r clwb lleol, fel wnaethon ni'n Bryngwran, achos mae'n un o'r ychydig lleoliadau tarfan y Iorwerth Arms, un o'r ychydig 12 tafarn cymunedol yng Nghymru, de? Felly oedden nhw'n beth bynnag oedden ni'n godi mynd nôl fewn i'r gymuned. Mae wrth i fodd, mae'n siarad yn agored am ei fywyd, siarad am y Gymraeg, be oedd y cyfleoedd o ddim pen oedd o'n llai. Mae ferch yn mynd i ysgol Pen y Pêl rwan, felly mae'n sôn am hynny. Be oedd yn ddiddorol yn Pwllheli, a mae hyn yn sôn am pe mae rhywun yn sôn am hyder a datblygiad iaith, oedd, da ni bob tro'n annog, mae cynulleidfa o deuluoedd sydd yna, a so rhwng 7 a 9, a o lot o blant yn y gynulleidfa. A oedd y plant yn gofyn cwestiynau i creu yn y Gymraeg. O gynnu nhw ddigon o hyder i wneud hynny. A dwi bod wneud ers 12 mlynedd. A mae'r tro cyntaf i hynny ddigwydd. A fydde Craig, o'n i'n cyfieithu naturiol, Craig yn ymddiheurio am y ffaith fod o'n methu siarad Cymraeg. A dyna pryn ddar o sôn am i gefndir o ran o'r iaith ac yn y blaen. Ond fod y bechgyn y plant yna, 9, 8 oed, efo hyder o flaen 400 o bobl. Just dyma di iaith cyntaf nhw, dyma di iaith naturiol nhw. A ddar un hynny haro, mae hwn yn gret, dyma bel yma fod. Ond ti'n dweud bod y plant efo'r hyder i wneud o, ond falle be fyswn ni dadlad ydy, nid y plant efo'r hyder i wneud o, ond chi sydd wedi gwneud yr amgylchiadau, chi a'r gymdeithas, yn amlwg, ond da chi wedi gwneud y lle yna yn lle lle mae'r plant yn teimlo yn hyderus, neu'n saff, neu'n neu'n naturiol. Da chi wedi gallu gwneud yr awyrgylch yna i'r plant fedru defnyddio iaith gyntaf nhw. Dydy pob cyd-destun ddim yn wneud hynny, na di? Mae yna lot o cyd-destun lle mae'n mynd yn erbyn be falle fysa plant yn naturiol yn wneud. Wedi dweud, oedd natur y clwb yn fwy lle. Lle bynnag da ni'n mynd, lle yna di'n wedi bod yn mynd, mae'r natur naturiol wedi bod trwy'r gaeth Gymraeg, felly mae'r cyflwyno trwy'r iaith Gymraeg, mae bob yn unig beth sy'n Saesneg, di'r holi ag ateb efo creu. Ond mae'n dda i creu i weld hynny, bod yr iaith Gymraeg lle ddim yn rhywbeth sefydliadol, sydd jyst yn cael ei ddefnyddio mewn ysgol neu mewn corff fel y Gymdeithas neu'r Llywodraeth neu beth bynnag, oedd o'n gweld o fel iaith. Mae hynny'n wir, a dwi'n cofio mynd i Gynarfon, steddfod yn Sir Fôn a mynd fewn i rywle i gael coffi a bobl, mae'n mhlant efo fi, a cael y sioc, o'n nhw'n cael y sioc fod nhw'n clywed Cymraeg yn naturiol, o'n nhw'n mynd i Pencau a Plas Mawr yng Nghaerdydd. Yr un peth efo nhw'r esau pan ni'n mynd fyny rei ardaloedd a maen nhw'n clywed y Gymraeg. Mae'n beth da fod nhw'n clywed yr iaith yn iaith naturiol sy'n cael ei siarad bob dydd. Ond dwi'n gweld Tim a Gwilym ac yn y blaen Alan a Gwynder fel fydden nhw'n cydnabod. Dwi yn meddwl, a 2016 ar ei newid pethau. Dwi'n gwybod, chi beth i mynd mlaen am 2016 tramser, ond dyna ddar ei newid delwedd bobl am bêl-droed. Cyn hynny, o pawb mewn, mae'r unig ffordd i fwynhau chwaraeon a'r unig ffordd i werthu Cymru oedd trwy rygbi. A dydy o ddim yn ddadl, mae pêl-droed yn fwy o gamp na rygbi trwy'r byd i gyd. Mae pawb yn chwarae pêl-droed. So eisiau cyrraedd trwy unrhyw gamp pêl-droed i'r ffordd i neu hynny. A ddari 2016 ddangos i bobl, nid yn unig fod ni'n gael... Eithon ni yn ddydreida fel petai. Do'n am lot o ddiddordeb tu allan i'r cefnogwyr. Fyswn ni'n deud, ond am disgwyliadau. Ond ddari 2016 newid pethau ddangos i bobl fod ni'n gallu chwarae pêl-droed. Ddari ddangos i bobl fod chi'n gallu mynd a dilyn Cymru a mwynhau. A hefyd ddari ddangos bod chi'n gallu defnyddio'ch iaith, eich diwylliant, i werthu pwy ydyn ni a'n hanes ni. A dyna un o'r pethau... Gawson ni lot o lwc ar hyd y ffordd. Dwi wedi bod yn ffodus yn y mywyd o ran ges i magu Mae Colwyn, nes i ysgol gynradd Gymraeg, ges i ysgol uwchradd Saesneg, nes i Aberystwyth, a dwi'n cofio yn Aberystwyth,
o'n i'n Pantycelyn, a o'n i'n chwarae pêl-droed, a dwi'n cofio rhywun yn y tîm pêl-droed yn deithau, o'n i'n chwarae oedd i cartre rhywle, a lle bynnag o'n i'n mynd, o'n i'n cael yn gwawdio yn y Gymraeg, o'n nhw'n deud pethau amdani. So o'n i'n cyfieithu'r boys yn deud, they've just said this about us, a hyn a llall, a nhw'n cael sioc fyna rhywun i siarad Cymraeg yn chwarae'r coleg. Ond ar un o'r tîm deithau ar nos yn allan, o'n i bai amdano fi, fes nhw'n gwybod fod Cymraeg yn cael ei siarad yn Aberystwyth, ac eisiau anros o sioc. A ni'n meddwl, mae yna rhywbeth o'i le fan hyn. Be da ni'n mynd i wneud, creu get-o fe Pantycelyn, neu dylen ni fod allan yn cymysgu. O'n i'n gwybod, ond mae hwn wedi bod ar ymfeddwl i trwy'r amser. Ond wedyn, dar ni gael lot o look ar hyd y ffordd, o'n i byth yn teimlo bod chi'n gallu gwthio'r iaith lawr corn gyddfe neb, yna ffordd o wneud o. A'r ffordd o wneud o trwy werthu hunaniaeth, dar ni gael lot o look a cefnogaeth o Gary Speed yn gyfo. Chris Coleman yn ffantastig, oedd Ryan, Rob Page, Craig, maen nhw'n wych. A mae rai fod ddod o'r top. Aethon ni yn 2014, falle mae lot o'n chi'n gwybod hyn, o'n i wedi dechrau dod yn llwyddiannus. Aethon ni Wlad Belg i chwarae, a ni gael gêm gyfartal. Ond mis cynt, o'n i wedi bod ar reci. A o'n i'n deud wrth Chris, da ni yma ar gamrwyddiant dechrau'r rhyfel byd cyntaf. Dylen ni'n neud rhywbeth i goffau hynny. A ddod beth i feddwl. Wel, so fel lawr i fi, fyswn i'n mynd draw i lang yma, cag i fedd Hedd Wyn yn Artillery Wood, tari te'n gyda'r Cymru gath i lladd yn y rhyfel byd cyntaf, a mynd draw i fedd Hedd Wyn ac yn y blaen. So aethon ni draw yna, a ar y fi ddeithio, oedd o'n i'w awr a chwarter o Frwsel. So a fi ddeud beth i feddwl. A nawn ni wneud o. A medda fi, beth nawn ni gael cweir nos o'n gynt, achos o Wlad Belg yn dim da. Diolch os mae hwn yn bwysig. So bore ar ôl y gêm gyfartal di-Sgôr, aethon ni draw yna, a mewn un digwyddiad, oedd y criw yma o fechgyn yn griw arbennig. O'n nhw'n gymeriadau arbennig, Neil Taylor, Chris Cynter, Gareth Bale, Joe Allen, Aaron Ramsey, Ashley Williams. Dwi'n mwyn gwybod os nawn ni gael criw, dim jyst chwaraewyr, personoliaethau, cymeriadau, oddi ar y cae. Dwi'n mwyn gwybod os nawn ni gael, sgynny ni'n hynny ar y funud, dwi'n meddwl, achos mae'r amser i'r tîm yma falle ddatblygu. Ond ar ni fynd yna, ac yn y cyfnod o'n i yna, nhw'n dysgu am Aberth, achos camlwyddiant cyn nhw fys wedi bod yna yn ymladd siŵr o bod. Ond nhw'n dysgu am Steddfod, ond nhw'n dysgu am yr iaith Gymraeg, a nhw'n dysgu am Hedd Wyn. A dwi'n cofio Gareth Bale yn deithau, my mother's just told me, don't forget pay your respects to the poet. A mae'r darlun yna o Gareth Bale yn sefyll ar y pryd yn Real Madrid, tîm gorau yn y byd, beth bynnag o delwedd Gareth, yn sefyll o flaen bedd Hedd Wyn, dwi'n cael ei bwerus iawn. Dod â hynny gyd at ei gilydd. A'r un peth, pen eithon ni Aberfan yn 2016, oedd a hanner camlynedd ers trychineb Aberfan, lle gath y 144 i lladd. So eithon ni draw yna, oedd yr un peth, a be ni'n deithio nhw, pe chi'n chwarae dros Gymru, chi'n jyst yn, i'r criw arbennig yna, chi'n jyst yn cynrychioli 2 miliwn o bobl, ond chi'n cynrychioli'r bechgyn yma sy'n gorwedd yma yn Ypres. Chi'n cynrychioli'r plant yma gath i lladd yn Aberfan, achos maen nhw'n rhan y pwy ydyn ni, maen nhw'n rhan o'n hanes ni. A dyna pam mae 10,000 ar 20 yn dod i'ch gwylio chi bob amser, dyna pam mae'r link creu yma efo chi. Un o'r peth, o'n i sôn am Gary, dwi'n sôn am y daith, sori dwi'n ymlaen fan hyn, ond efo'r anthem er enghraifft, falle fo chi'n gwybod pen oedd tîm pêl-droed, dwi wedi sylwebu ar gemen yn Stadiwm Millennium, pen o'ch chi'n mynd clywed dim byd, ond na neb yna. A na ddim teimlad o berthyn pen oedd yr anthem yn cael ei ganu. Ffordd eithon dros o'n ni, mewn stafell seis yma yn gwesty'r fro, 6 ar 20 o chwaraewyr, y staff efo Gary, a Courtney Hamilton, Raymond Fahayan a fi. Raymond Fahayan yn dod o'r Iseldiroedd, wedi dysgu'r anthem, yn canu'r anthem, ac yn dweud, os dwi'n gallu canu'r anthem a dysgu'r anthem, chi'n gallu. Nath Courtney Hamilton oedd yn canu'r anthem inni ar y pryd cyn gemau, nath hi draw i siarad am ei balchder hi. A nes i roi rhywbeth o hanes Cymru wrth gyfeirio at yr anthem. A wedyn ni drafod pethau ar ei Gary i ddeud, anybody got any issues with this? Neu stafell wag, 6 ar 20 o chwaraewyr, a chi'n sôn boys fel un, a ni 20 cynner neu arddegau, Joe Allen, Ashley Williams, baich o gwmpas, a ddod nhw ganu'r anthem, fel neddwch nhw dros y swildod. Dy pethau bach fel yna, bydd plannu hadau fel hyn, a mae'r peth wedi tyfu fel yna. Wel ie, dwi'n cofio y profiadau o fynd i weld Cymru yn Stadiwm y Millennium ar y pryd, a mi oedd un wag yna'n doedd, a mi oedd yr
mi oedd yr awyrgylch yn wahanol iawn, a mae'r awyrgylch mor gynnes, mor dyn, ac mor Gymraeg hefyd. Ac yn teimlad dwi'n cael pan da ni'n mynd i weld Cymru adre, ydy mae'n mynd yn fwy ac yn fwy Cymraeg bob tro. Dydy ar un adeg oedd geiriau'r anthem yn mynd ar y ticer, a wedyn nath hynny stopio. Mae yna fwy o ganu efo yma o hyd ac yn y blaen. Mae'n mynd yn fwy ac yn fwy Cymraeg rhywsut, a'r Gymraeg yna'n dod â pawb i fewn yn de. A pobl yn gallu defnyddio pêl-droed i gyrraedd i Cymraeg nhw hefyd. Mae y polisi ydy, mae Rhydian Bowen Phillips sy'n gwneud y cyhoeddi yn y stadiwm a'r Gymraeg sy'n gyntaf. A ti'n sôn am yr anthem, ni'n cofio gêm Gwlad Belg, 1-0 pan ar ei Gareth, Bêl sgorio ar ôl 4 munud ar 20. A dwi'n cofio mo, waw, mae'n amser hir i fynd fan hyn. A darn nhw, be fysach chi'n dweud yn Saesneg, batro ni am 70 munud. Ond ar ôl 70 munud, ar y dorf ddech chi canu'r anthem yn naturiol, dwi'n cofio edrych, o'n i'n sefyll yn y twnnel, edrych o gwmpas i fel pwy sydd wedi rhoi'r geiriau fyny. Ond oedd neb wedi. A ddar i'r chwaraewyr gyfadde yn y stafell newid wedyn, achos fod anaml, mae chwaraewyr yn gallu rhoi pethau allan o'i pennau, fod nhw'n clywed hyn a'r llall. Ond ar y 70 munud yna, fod nhw wedi clywed yr anthem, a fod hynny wedi codi nhw trwy'r 20 munud ola. Ond ti'n sôn am y naws y peth, Gwyn oedd yn edrych ar ôl. Mae di bod yn bradwr rwan a mynd i'r rygbi. Ers i Gwyn yn y fynd yna, dyn nhw'n mynd i ennill gêm. Ond di hynny'n byd yn efo Gwyn. O, un gêm. Sori. A mae Gwyn di bod yna 10 mlynedd. Na, di o ddim. Ond ar ei Gwyn mynd yn fel fod yna bethau gwell yn yr undeb rygbi. Ond Gwyn oedd edrych ar ôl y ganolfan yn dinard i ni. O dinard yn ddewis gwych achos y cysylltiad gyda Llydaw. A pen eithon ni yna gyda'r bwriad o... Mae yna hyn a hyn o ieithoedd yn UEFA, maen nhw'n cydnabod fel ieithoedd swyddogol sy'n cael ei defnyddio mewn cynadleddau ac yn y blaen. Sbaeneg, Ffrangeg, Almaeneg, Eidaleg a Saesneg. So o'n i wedi bod mewn gweithdi yn Paris cyn y gystadleuaeth. O'n i rioed wedi bod mewn rowndiau terfynol o blaen, be o'n i fod yn wneud. A ddar ni sôn wrthyn nhw, fos o'n i eisiau defnyddio fo, nid jyst i ddangos fod ni'n gallu chwarae pêl-droed, ond hefyd i dangos bod ni'n wlad wahanol, bod gynnu ni'n iaith, bod gynnu ni hyn a llall. So, mewn cynadleddau swyddogol noson cyn y gêm, pen dim ond yr rheolwr sydd fyny, fo ni eisiau rhoi Osian Roberts fyny i ddefnyddio'r Gymraeg. So, fo Chris Coleman yn gwneud i stwff o wedyn Osian. A be oedd yn digwydd yn dinard yn y ganolfan oedd, fel gen i ganolfan anferth o'n falle lle'r wasg fel hyn i'r stwff cyffredinol, gyda chi'r top table. So, pe bynnag oedd ar y prif fwrdd, os oedd o'n Joe Allen, Aaron Ramsey neu Ben Davies ac yn y blaen. Yn y gorffennol, be oedd yn digwydd oedd chi'n gwneud cynhadedd yn Saesneg a wedyn os yw'n eisiau rhywbeth yn y Gymraeg a nhw'n gwneud o rywle gwahanol tro yma, be o'n i'n gwneud a dyn ni'n gwneud 2012. Reit, mae Joe Allen yma, pwy sy'n gwneud o'n Gymraeg? Mae o'n cael ei holi, lle mae pawb yn gwybod wedyn. Mae pawb yn clywed yr iaith Gymraeg. A dyna lle ddari bobl ddechrau holi. O, mae gennych chi iaith gwahanol. A fi oedd yn cyfieithu. A be o'n i'n gwneud, ni'n cael dipyn o hwyl efo, achos wedi gyfo Osian, noson cyn gêm. Fysa Osh yn deud rhywbeth am Gareth Bale, a fysa ni'n deud, you'd never believe what he's just said about Gareth Bale. A pawb, waw. A ni'n ychwanegu pethau. A oedd o'n dweud, nes i'n deud hynny, na, dwi'n gwybod, ond dyle ti wedi. So ni'n ychwanegu. Neu o'n i'n tynnu pethau nôl. So ni'n cael dipyn o hwyl yn neud o hefyd. Ond oedd bobl yn gofyn am gorau chwarae, cyd chwarae. Oedd ar arwyddlun ar y Cris. A dyna lle, yn y sgwrs yna, pen ddari rhywun ofyn i Gareth, what motivates you to play for Wales? The dragon on the shirt is all I need. A ni'n meddwl, waw, pethau fel hyn. Ac oedd gennych chi Chris Coleman, pen ddari ni gyro Rwsia'n deud, we might be a small country tonight, we were a continent. Oedd pethau yma jyst yn digwydd yn naturiol. Ond ydyn ni yna, gyda'r bwriad ar ni cyfryngau cymdeithasol jyst yn dechrau, oedd o'n fwy positif bryd hynny. Ond ar ni drydar yn Saesneg, Ffrangeg, Cymraeg, Llydaweg, a bobl yn efo ni'n gwneud mwy dros yr iaith Llydaweg mewn 2 wythnos na Llywodraeth Ffrainc mewn camlynau. Ond wnaethon ni yn Rwsieg, Slovacia, pa bynnag iaith, pa bynnag o'n i'n chwarae yn erbyn, wneud i bawb deimlo yn rhan o'r peth. A mae rai fi ddeud, dwi rioed wedi, a ysgrifennu chi siarad efo lot o bobl oedd yn gweithio yn y Gymdeithas Bêl-droed ar y pryd hynny, dwi rioed wedi teimlo mor gyfforddus yn y Nghymreigtod cyn hynny, na ers hynny. Achos o bopeth jyst yn gyfartal. 4 iaith ar 20, cyfweliadau yn Gymraeg, Saesneg, beth bynnag o'n i'n neud. A dim issues o gwbl. A Chris o tu ôl i hwnna, ddari Chris dweud,
jyst ewch yna, mwynhewch, achos da ni byth yn gwybod pryd wneud hyn, gwydd eto. A eithon ni yna, a jyst, wrth gwrs o'n i wedi paratoi, wrth gwrs fyswch chi'n mynd cyrraedd rownd cyn derfynol cystadlaeth heb baratoi, ond o'na elfen hefyd o gadewch chi wedi fwynhau o. Gadewch chi wedi fwynhau'r profiad, peidio cymryd yn hunain o ddifri, gormod o ddifri, jyst bod ni a ddar o daliad i ganrif. A wnaethon ni gael ei ailadrodd mewn rhyw ffurf ha yma efo tîm y merched yn mynd i Swistir? Mae'r egwyddor yr un peth gwneud o'r tîm, weithiau mae, ddethon ni Qatar, ar ym gweithio'n Qatar. Mae rhaid cael llwyddiant ar y cae i wneud o, dwi'n meddwl. Dyna lle dyn ni wedi bod yn lwcus. Efo'r merched rwan. A ma nhw efo'r un math o deimlad ag oedd 2016. Dyma'n tro cyntaf nhw. A ma nhw'n mynd yna gyda Owain Harris sydd yn gweithio efo fi, sydd yn mynd i fod gyda nhw yn ystod yr ymgyrch. A mae'r un egwyddorion yna, nawn nhw ddilyn yr un peth. A mae nhw yr un mor brwdfrydig a gobeithio wneith o gael yr un sgil effaith arnyn nhw a ddari 2016 ar y dynion. Ond mae'r egwyddor i gyd yn efyd, bopeth, mae yna 10 o'n nhw'n dysgu Cymraeg. Mae gennym ni diwtor llawn amser Cymraeg, Aaron Evans gyda ni o'r prosiect dysgu Cymraeg. Mae lot o staff yn dysgu Cymraeg, a mae 10 o'r chwaraewyr y tîm y merched yn dysgu hefyd, felly allan ni hyd o glywed mwy. Ond ie, bydd bopeth yr un peth, trydar, beth bynnag dyn ni'n neud, fydd bopeth yn... Mae yna lot o bethau dyn ni ddim yn neud. Dwi'n mynd i sefyll yma, eistedd yma, a dweud bod ni'n berffaith. Mae yna lot o bethau fes ni'n gallu gwella arno ar lawr gwlad ac yn y blaen. Mae yna andros o lot o bethau. Ond wedi deu hynny, dylai ddeud, beth chi'n mynd hynny'n anghywir, nid yn prif swydd ni wedi achub neu cael bobl i siarad Cymraeg, yn prif swydd ni wedi cyrraedd rownd i'r terfynol gystadlaethau, a wedyn ar gefn hynny gweld beth da ni'n gallu gwneud, a trio dylanwadu a plannu hadyn. Mae bobl yn sôn am yma o hyd, nid ni ddar i wneud yma o hyd. Doedd o'n byd i wneud efo ni, achos oedd y cefnogwyr yn canu yma o hyd, pen nath y chwaraewyr o gwmpas y cae ar ôl o 2 gêm yn erbyn gwlad Belg a Belarus, ar i'r cefnogwyr ganu yma o hyd yn naturiol. Felly ddari ni benderfynu ni ista lawr mewn cyfarfod be nawn a ddylen ni gael Dafydd Iwan i ganu. Pe mae'r cefnogwyr ddim wedi bod yn canu yma o hyd, fyddwn ni ddim wedi gwneud hynny. Dyna pam ddari ni. Ac ar y cyfnod yna, am y 2 gêm yna, oedd o'n berthnasol iawn ac dyna y stori ti cefnu hynny. Nid ni ddari wthio yma o hyd, achos oedd y cefnogwyr yn neud o'n naturiol. Ac ar y funud, a dwi'n gweld Tim a Gwilym yna, dos am byd mae'r cefnogwyr falle wneud yn naturiol sydd ar yr un lefel â hynny. Felly, da ni'n aros i'r cefnogwyr i roi rhyw gan. Neu o'n i bai fyna rhywun yma sy'n 80 oed efo can ar nhw sgwennu 20 mlynedd yn ôl. Ond ie, dyna cefndir hwnna. Ac ar lawr gwlad, mae clwb pêl-droed, da ni wedi sôn am Pwllheli'n barod, ond maen nhw wedi gwneud rhyw fath o gam cyhoeddus mewn ffordd rwan, yn dydyn yn dweud clwb Cymraeg, da ni'n trio defnyddio Cymraeg mwy a mwy, creu awyrgylch mwy a mwy Cymraeg, adlewyrchu reality neu iaith pobl yn yr ardal ac yn y blaen. Ond fysa hwnna yn rhywbeth fysa chi'n gweld, fysa chi eisiau cefnogi yn fwy mewn ardaloedd eraill o Gymru hefyd? O, bydde. Yr unig beth fysa ni'n deud ydy, a da ni'n sôn am glybiau fel Pwllheli, y bobl lleol sy'n nabod i ardaloedd oren, ti'n eisiau mynd fewn yna a dweud dyma beth dylech chi fod yn neud. Mi ddyle fod dyfu'n naturiol. Dyle plannu hadyn a tyfu'n naturiol. Ond ie, oedd o clwb Pwllheli o clwb Llanrwst o Bringwr, ond oedd y llefydd yma, oedd o yn gwbl naturiol. Gwrs ti'n methu deud hynny am bob. Be sy'n odd, a dwi wedi dod ffwr o X, beth bynnag ydi o X, trydar, achos ges i lombol efo. Dwi ddim yn myndio... achos fi'n gweithio yn agos efo'r rheolwyr yma, dwi'n ffrindiau da efo nhw, a maen nhw'n gwneud lot tu allan i fod yn rheolwyr. Maen nhw'n lys genhadon gwych, rhywun fel Rob Page mynd i dafn yr Eagles yn Llanuwchlyn i helpu efo noson efo Twm Morris a Gwyneth Glyn i godi arian i gadw'r dafn yn lleol, mynd i Tryweryn, mynd i'r Steddfod ym Meifod, mynd i Llanystymdwy ac yn y blaen, i'r ysgol lleol na 5 ar 20 o blant. A oedd o'n neud hynny a'r ddelwedd ola gath oedd cael ei fwyan gan y cefnogwyr, falle am y canlyniadau yn Slovacia. So oedd yr ymateb ar
cyfrangu cymdeithasol. Dwi'n mynd i beirniadaeth canlyniadau, ond beirniadaeth rheolwr a person fel gath o a fi ôl dwi'n cael llonbol o un. So ddoes i ffwrs, so dwi ddim yn gwybod beth sy'n cael i ddeud ar trydar ag yn y blaen. Ond yn y gorffennol, beth ar ei roi sioc i fi, mae 2 o'r clybiau oedd yn trydar yn Gymraeg yn gyson, a dwi'n gwybod os dyn nhw dal yn, oedd Casnewydd, fysach chi'n meddwl allan o Casnewydd, Wrexham, Abertawe, Caerdydd, mae'n nid nhw fydde, a Bai Colwyn. Fysach chi byth yn deud fod Bai Colwyn yn ardal o Gymreig. Ond dyna'r 2 glwb oedd yn trydar yn gyson yn Gymraeg. So mae'n eich i fel, lle mae clybiau, falle fod nhw yn, dwi'n yn gwybod, ond dwi'n mynd ymwybod fod clybiau fel Aberystwyth yna ac yn y blaen. So, falle rhai o'r llefydd ydych chi'n meddwl fod yn fwy Cymreig na'i gilydd, ddim yn, a wedyn ond oedd Casnewydd a Bai Colwyn yn 2 o'r clybiau oedd yn trydar yn Gymraeg. Mae lot mae'n siŵr i wneud efo unigolion allweddol yn dydi mewn rhai llefydd penodol ar yr amser, penodol ag ati. 2016, o Gwyn ti oedd yn rhedeg, pen o Gwyn yna, o ti'n rhedeg y cyngreiriau domestig, a o'n i ar y tîmau rhyngwladol. Dyna cwbl oedd y Gymdeithas. Erbyn hyn, mae'r Gymdeithas yn gwneud bob math o bethau tu allan i pêl-droed. Dyna oeddwn ni'n benna gyfrifol amdano fo. O gynnu ni ddirprwriolwr oedd yn Osian Roberts, o gynnu ni Lywydd oedd yn trefol ei diws, ac o gynnu ni rhyw 6 neu 7 o chwaraewyr. Felly ddod clywed y Gymraeg a defnyddio'r Gymraeg yn beth gwbl naturiol. Rwan, da ni'n mynd mewn i'r gêm nesaf yma, efo Ben Davies a Joe Allen a dyna fo. A mae anafiadau neu beth bynnag rheswm eraill i'r chwaraewyr ddim yn y garfan, dwi'n meddwl. A Ben Davies, wrth gwrs, di wneud y gynhadledd i'r wasg, cwpan y byd. Fodd yr... Nath bobl lot mwy o hynny na wnaethon ni, achos o'n i'n gwybod fod o'r peth mwyaf naturiol, achos fod o'n mynd i... Oedd o'n mynd i wneud o rhywbryd, a Joe Allen yn mynd i wneud o rhywbryd, ac yn amlwg mae'r 2 yn wneud o maen nhw'n wneud o'n ddwyieithog. Felly oedd y Gymraeg yn mynd i cael ei glywed rhywbryd. Just pe gath ei glywed, wrth gwrs oedd o'n stori am y tro cyntaf ond oedd i clywed y Gymraeg mewn cynadledd i'r wasg yn rownd i'r terfynol cwpan y byd. Nw'n ni gloi ar thema cwpan y byd, te. Felly ni symud dipyn bach yn bellach o ddiwrth iaith a mwy teg at pêl-droed. Reit, ti efo'r garfan ar hyn o bryd yn y camp. Sut mae'n mynd i fynd nos fori te? Pen ar i fi ddeud, da ni'n cael cyfarfod bob bore, had 8. Am ryw reswm, ar nhw'n symud edrych, 9:15. Dyna pam o'n i'n eitha hwyr yn cyrraedd yma. A mae Craig sy'n arwain y cyfarfod. A wedyn ar i fi ddeud, o granda, dwi'n diflannu am gwbl oriau. Achos dwi'n mynd i wneud y gynadledd yma, Gwlad y Basg, Catalwnia. A ddar nhw ddeud, os ti'n gallu magu cysylltiadau i ni weld os allwn ni fachu cwbl o chwaraewyr. Sy'n falle efo cefndir Cymreig, so os rhywun yn gwybod unrhyw beth, wneud hynny helpu fi'n fawr pen a'i nôl a dweud, granda, dwi wedi ffindio boi o Barcelona sy'n gallu chwarae yng nghanol cae chi. Wel, da ni wedi bod yn glwm efo perthnasau rhyngwladol ers degawd erbyn hyn. Siawns bod yna rhywun rwan wedi cael ei eni neu geni sy'n gallu chwarae pêl-droed. Os rhywun yn gwybod am rhywun, sy'n mwyn cael cyfle yng Ngwlad y Basg neu'n Catalonia fel dylen nhw gael, ond falle jyst... Darn ni chwarae yng Ngwlad y Basg yn Bilbao a ennill 2-1, dwi'n cofio hynny. Tîm da iawn. Sut mae pethau'n mynd? Ie, dwi'n credu mae'n oed, pen ddath y dro, gath y dro i wneud yn mis Rhagfyr yn Frankfurt, ie. Na, lle gath rhywun cofio lle o'n i. Geneva, rhyw len Swistir, eithon ni allan yna. Ac o pawb meddwl ar y pryd, o, mae hwn reit da. A wedyn, agos am ar gêm yn dod, a bobl, os sgennym ni ddim Ethan Ampadu, sgennym ni Maren, sgennym ni Harry Wilson. Bobl jyst yn meddwl, falle bod hwn yn, be maen nhw'n galw byd pêl-droed banana skin. Kazakhstan a Gogledd Macedonia. Mae'n debyg, maen nhw'n hyderus, a mae'r ffordd mae Craig, o ran paratoi, nawn ni byth ddim ennill gêm oherwydd diffyg paratoi. Mae'r ffordd mae Craig yn paratoi, dwi wedi gweld neb tebyg iddo fo. A maen nhw'n, ydyn ni fewn disil. A yn y gorffennol, mae'n gallu bod, fewn disil, dipyn bach o hael o sy'n mae pawb, na, da ni fewn, bwmff. A mae'r disgwyliadau gan bawb pryn ydyn ni'n delio efo'r wasg, masnachol, hyfforddi, bwyd, beth bynnag. Mae o reit fyny fyna'n de. A dim eiliad, mae peth cyntaf bore tan peth hola nos, mae Craig bwm, mae'n gwneud siŵr bod pawb wneud i gwaith. Dwi'n eitha hyderus yn awn ni ennill fori, a wedyn cymryd y gêm nesaf gam wrth gam. Gam wrth gam. Diolch yn fawr iawn i ti am dod ato ni. Da ni wir yn gwerthfawrogi bod chdi dod ato ni.
holl waith y ti wedi gwneud, Ian, a bod yn y lle iawn, yr amser iawn, efo'r weledigaeth ac yn plannu'r hadau yma dros y lle i gyd. Pob dymuniad da heno a gwir diolch i ti am ddod yma. A heno, nos fori, beth yw'n sôn am, nos fori. A hefyd bob lwc hefyd i'r tîm y merched yn yr ha yma, de. Lot o'n ni mynd draw i gefnogi fanna hefyd ac yn edrych ymlaen at hynny hefyd. Reit. Gwych iawn. Diolch yn fawr iawn i ti, Ian, gei di ddiflannu pryd bynnag wyt ti isio rwan. Diolch yn fawr. Gret. Diolch. Gret, diolch.